العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. متن الرسالة. باب في النكاح. Ma ke ɲa ti, lenki o ga noqu be, الصداق والمتعة. Hutanpo a do o kuna ti dagamundi ho. Mana sere ga na yaxare wara, an ga n xawa na dagamundi. Idan lenki darsun na ku hilli a kamma. Ikhwani, yere be hakene ke ya, hutanpo o danga i ke kitabu joŋaden ŋa, mana nikah ke joŋaden ŋa. Hutanpo ŋa sabatini yaxaren dangani ti hinu naxati dubanan be. Ho hana almautu kalle. Sere ga yaxare yaxun taxu. A ɲa kama loti yaxare ke yaxu ke tappen palle. Walla a maro tay yugo ke ga na fati yaxare ke warno mani di. A warno a xe nda ya xeɲani idda ŋa kamma hutanpon xawa dangane. Sahih, ma'ruf ke tuinteni. Idan, kallen ŋa hutanpon ŋa wajabini yaxaren dangani ti ken ŋa. Awa xoyi, yaxaren xa ga na fati. Sahih, sere ga na yaxare yaxun taxu. A da hutten tuga, a halle yaxaren li fati, yala watini ni hutten cagiya. Abadan, hutten ta sagenay, i gollono xe ɲadi. Sahih, i gollono mani de yaxaren xe warna ya xe ɲan fati. Hutten ta sagenay. Gella ga na ɲi lemme ga yaxare ke maxa, walla lemme remme ga maxa, ma'rufu ke tuinten na ga maxa. Mani na yigo ndangani arrubu, naburen taxa naxata ga na lemmen tano ŋa, lemme remmen tano ŋa, ma da adam wujud al-far', idan mani na yigo ndangani an-nisfu, naburen taxande ŋa dangani. Ma'rufu ke qaida tuinten. Idan har ken kota ke muskila ɲi honu maxa, ho na da yaxare yaxun taxu, na hutten bugandi yaxare li fati, taban a ya xe ɲan fati, sagandin xibaren tere ŋa, amma yigo ke warna a xendi, warna a ya xe ɲan fati. Sahih, idan kalle ŋa ɲa karo kulli dubana be yaxun tappen palle, hutte ŋa sabatini mani da yaxaren dangani kalle ɲa ga na sababun. Hillandin ni kebe ya ad-dukhulu biha, loye ŋa ti yaxaren ŋa, sere ga na ro ti yaxare, mana inna ti loye ti yaxaren ŋa, kinaya anil jima'i. Toxora wangani an baka saqalle maxu maxa. Sere ga na yaxare yaxu taxu, a da yaxare ke saqalle maxu, hutten cukka humanten ŋa wajabini yaxaren dangani. Sahih, a halla da yaxare ke wara, hutten cukka humanten ŋa wajabini yaxare ke dangani. A ga ma wara ga, hutten cukka humanten ŋa wajabini yaxare ke da, na sabu ɲa da kapalle maxu. Sahih. Sikkandin ŋa, an yastahilla minha ma la yastahilluhu illa zawj. A na ho deŋendi gelli yaxare ke ya, ho kebe ga nta ken deŋendini ma ga nta kine. Masalan, a na yaxare ke yiramun bugay, na lewuran ŋari, kundi i xawaranu dagana, idan sasa hutten cukka humanten ŋa wajabini yaxaren dangani ti ke xa sababun ŋa. Naxatande alxulwa, xide. Taban, nan xaso kapalle maxu ɲa ɲi konne, amma sahabanun paxatin ŋa, i da xide legendi ti maniya, ti kapalle maxu ŋa. Idan ku naxati dubanan be ga na ɲa, i gondo yaxaren naxa yaxun tappen palle, hutte ŋa wajabini yaxaren dangana. Sahih. Idan kita warande kita risala gume ŋarnu kun mpinu moxon koni. A ga na warande ɲa ga na ɲa, sere da yaxare yaxun taxu. A ga da yaxun taxu, i da hutten koni. Misale ndi hutten wujunu tamme ay. Loye maɲaŋi, xide maɲaŋi, a da yaxare ke wara. Mani na non ŋa, hutten taxande ɲa na yaxaren dangani. Na sabu ɲa, fil ghalib, yaxaren ŋa a butten ŋa xa sanati ke sababun ŋa. A ra ɲa na sere go ɲa munda sada yaxun ga tapi sasa ken ŋa mirini maniya. Karsa garo nan bugu mani nay. Idan a ra ɲa na sabu na yaxare ke sontondi, walla kubenu ga, masalan, sere garno yaxaren di, ho arni nanti a mundu na liŋi da. A ga na ti ko ɲi ga ra di, ga na ti karsa ɲi ga da ko, i karsa garo hibe di, karama kama ŋa baka. Idan, mani na kama ndanga non ŋa, hutten taxande ɲa na yaxare ke danga, na sabu ɲa maniya, hutten koni. Intabihu. Yaxuntahu hutten koni misale de nanti wujunu tamme yani, a ma ro ta, a ma xiri ta da yaxaren ŋa ra, mani na yaxaren da hutten taxande. Sahih. Tun kanti jalla wa ala, وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. Idan yere be hakken ke tun kanti jalla wa ala, gelli a ga na yaxaru ku wara. Sahih. Yaxun tappen palle sada a ga gi i memene. Memende ken kannan xa ga i ka palle mawo. Taban qira'atan no sab'iyya ken ti na أن تماسوهن. Mana a ga diga me memene. Amma Hafs da gara من قبل أن تمسوهن. Ke tuinte no danga i tafsir ndi. Sada a ga gi memene mana sada a ga gi ka palle ma nga to dangi ken ga qaida ndi. Kebe gani ka palle ma gonga arni Qur'ana di maniya kinaya. Sahih. A do haditha non xa ga da arni ken ɲa moxo di, an ta ga banalli nanti الوطء walla ken ga الجماع. Sahih. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Kundi i ga warano. Idan kinaya ɲa warni kuya. Wa hakada ken adabu takhatub. Sehallen maxun jukunu ken ga tuyinu ku ɲa moxono di. Sahih. Idan ken palle tun kanti jalla wa ala. A ga da ɲi, a ga da hutte farlaxu i dangani, mana a ga da hutte rakuti i dangani, nanti hutten ni ke haqqe ayi. Hutten taxanden ŋa yaxaru ku dangani i waranden palle, a do mani kane, loyen kane. إلا أن يعفون, maganta yaxaru ku i ga na yampa. Sahih. Idan nunu ken nunu le nasinya, maganta yaxaru ku ga na yampa. أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. Walla ken ga he yemme ŋa na yampa, yemme ke be yaxunta hunden ŋa ti ken kitten ŋa. Sasa ken ko ya mufassiruna num pana ŋunti keni yaxaren ŋolinye, ولي المرأة. Sahih. Hillandi gumunti la, i ti yaxaren ŋolin petani kan nan xa ga الزوج kine warni yaxunta hunden na ta ken ɲa kitten ŋa. Sahih. Idan konta aya ke tafsiriya. Rajo, hoji tante ŋa ni kebe, a ni kan nan xa ga kine, kudo, yampa na ɲa yaxaren banŋen ŋa, yampa na ɲa i gon noqun xa ga ya. Sahih. Abdullah ibn Muhammad al-Amin Shinqiti, a ti i kuyi haba ya kota i go ya, hakada da kuyi ke tarixin koni, a moxon gillen ni. I ta dangani lenki, i na tanga hara ga ɲanga mile katta ke dingira yi Adwaul Bayani di. Warni, أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. Soxen dingira ɲani, amma Muhammad al-Amin Shinqiti, ama mile katta Adwaul Bayani di. Idan i ti na tanga hara ga ɲanga mile katta ke ya, na tarjihin dabara do na istinbatu ɲa kam. Sahih. ولكن الراجح أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح, a ni kan nan xa ga kine. Sahih. Ken palle tun kante a ga ɲampa, ken ɲantinta Allan kannen dangan. Yaxaren ɲampana kan moxo, mati naburen taxande ŋa maxa, a na ti i yampa taxande ke me di, walla i yampa taxande ke yigo di. I gon xa ga lenni kan nan xa ga taxande ŋa, yaxaren ta ken cagana ga da ɲaga kine wa, a na sasa ke a na taxande ke toxono ŋa, walla ke ŋa na taxande ke yigo toxono ŋa. Idan yaxaren ɲampayin ni ya, a ɲampa yigo ndangani taxande ke yigo di. Walla a su ka humante, i gon xa ga yampayin ni kan nan xa ga, a na taxande ke toxo yigo yaxaren maxa, walla a na yigo toxo yaxaren maxa. Ken palle tun ka jalla wa ala, a ti, ولا تنسوا الفضل بينكم. Xa maxa mungu fasanŋontaxu ŋa xa do mena, na sabu ɲa, ikhwani, an ga na sire mundu nan tan na yaxuntaxu, fasanŋontaxu gabe a na no ŋa xa ga nta xa ma mungunu ke ŋa xa do mena xane. Na sabu ɲa, sere ŋa ma saxa ŋa, a ra nta i wurugintaxundi darontaxu ŋa, a re ɲaxare, a nta ke ɲaxuntaxu nan dangani. Yaxaren xa ga ma saxa ŋa, a nta dungene nanti yaxenta, i yaxuntaxa ŋa abadan. Idan fasanŋontaxu xore ɲa, i gon xa ga da yaxaren mundu, fasanŋontaxu ɲa he, idan fasanŋontaxu be ga dangi xa maxa mungu ke ŋa, a xa do mena xane. Allah subhanahu wa ta'ala ta haqiqa Allah, tuwana ɲaana yi ti hoho ndan binne a ga dabarni ŋallanan xana. Ga na ti ŋallana ɲaani, mana ni, awa hoho ndan binne ŋalla, hoho ndan binne tunu, digame mari a ga gollu benu dabari, Allah ɲa ŋarndana yi ti kun. Idan, yaxun paxati ŋa ga na i bakka ŋa ho gabe ŋalli, Surtout ke moxo di, yugo an ke nda xare ɲaxun taxu, an na ta malla ga maxa ro tayi, Alla n kanna na bane, Alla na sikki na tonŋun ko. Ken ga he, garante ŋa na jikkunu saxa yaxare ke ya, har sere be ga na munda na yaxi, maxa ɲimme tampindi. Yaxaren xa ga na ke ɲa maxa di, yugo nda an ke munda maxa he, ke yugo ga moxon be. A ga ri ni ke be koni, an xa yaxare munde ŋa xoto na, an ga daga noxu su xa konni. Idan Alla n kanne ɲa n ciki sere ŋa ken toxono ŋa, an ga na tu nanti, Alla ni ŋari nda na ɲa ti, o gollun cu su ka humanten ŋa. Ho hendan binna ga dabarna, Alla ni ŋari nda na ɲa to a wo ŋa da wantu ga na tay, an ga ndu kisini ke ya. Idan, kudon na ma gilonde ɲa, keni ho hana ŋa, a ware kannan xa ga yaxun tappen pallen xa da ɲi hutten koni hutten taxande ŋa dangani. Hillandin ni kannan xa ga yi, a ware yaxun tappen kanen xa da ɲi hutte ma koni. Sahih. A da ɲi yaxun taxun xa hutte ma koni. Taban yere be hakene ko dange ke kitabe di. Sere ga na yaxare yaxa, a ga da hutten koni, yaxun cartinun kuttu ŋa na timme yaxun caha. Sere ga na yaxare xa ga mundu, a ga ma hutte koni, nxa halle a ga ri hutten koni, yaxun caha, ho jitanten kamma. Sikkandin ŋa sere da yaxare mundu, a ga da koni sarti noxondi nanti hutten ta bakka. Sahih, ke yaxu be hakene ke yaxu ke sahante hete, nxa yalo, hutte ga na kon buga halle, a wa sahana manta sahana wa, hono daga ita wa sahana, Cheikh Islam Ibn Taymiya, ken mile nanti yaxun tappen ma saha, hutte lanta sahandi. Sahih, idan o mile katti ke ya, ke kitabe da da tanandi. Idan sere da yaxare mundu, yaxun tahin xa a ga ma hutte koni. A kama maxa ro di, a maxa ro ti yaxare ke, a ma xiri ta da yaxare ke wara. Hutte ga ma koni, hutte taxanden ta no ŋa, mani na no ŋa sasa, butti murado ɲaana no ŋa. Igo ke a yaxare ke butti murana. Ti hisirontaxu ŋa. A na butti murana ti kannan xa yaxare ŋa haqqe be konni, ma yaxaren coro ŋa haqqe be konni. La igon ce ŋali hala. Gella ga na igo ŋa ni seguma yi, a me su segume gan xawa, na ke me butti mura ti haqqe be, a ga na ke ɲa bugandi. A ga na korinte yi, a me ga kontonte su gan xawa, na ke butte mura ti haqqe be, a na ke ɲa bugandi. Tun kanti jalla wa ala. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره حقا بالمعروف. Bakahe. بالمعروف حقا على المحسنين. Yere muhsinina ɲan ko na amma warni kara tane muttaqina ɲan ko neren. Sahih. Idan yere be hakene ke ya, yala wajibi ɲani ke butti murado ya. Taban jumhurun cu daga nanti mani wajibi ɲani. Hutte ga ma koni ke be ya ware sado kinen garno tay ke butti muraden ni kannan xaxay wajibi ɲani ke ŋa. Jumhurun cu daga do ke soge ganta ke. Sahih. Na sabu ɲa tunkanti ومتعوهن. Idan sikkandin ni kannan xaxay. Sere a da yaxare tammaraga. Yani tahunde ke soninkon tinni ke ɲa da tammaraga walla mani. Sere da yaxare yaxun tahu. Nxa yaxun bakke ngiri yaxaren banŋe ɲe. Sahih, yaxun bakke ngiri minna yaxaren banŋe ɲe. Sawa na ɲa du maxa xobe ayi walla yaxare ɲa murti walla kun xawara maruf a tuintenni. Yere be hay kene ke hutten ta dangani. Tuwanon pankan daga nanti butti murado xa ganta da. Na sabu ɲamaniya, yaxun bakke ngiri ko ya, a ken banŋe. Sahih. Idan sikoni ke, naxatandin ni kannan xaxay. Sere da yaxare yaxi. Mana da yaxun tahu a ro tay xaxa, a halla da wara. Make a he. Taban, huttampo ŋa dangani ga da huttampo be koni. Karagandi, sere da yaxare yaxun tahu, a ro ti yaxare ke, a da yaxare ke wara, i ma hutte koni, yaxare ke me hutte ŋa yaxaren dangani, a timmante. Sahih, a me hutte ŋa yaxare ke dangani, a timmante. Yaxare ke me su hutte ŋa ni kebe. Wa hakada kalle ŋa ne xaxa di, a hutten timmante ŋa da maruf, a ma jara o mile katta ke ya. Amma hinna minna sasa, yaxu be gani, yani shubuha ŋa na ro kebe di. Sahih. Yala hutte wa yaxare ke dangani wa ma hutten ta yaxare ke dangani. Sahih. O na ti yaxu su ga dabari, shubuhan killen ɲa kamma, i go ŋa da yaxaren kapallen maxu, Yaxu ke ra ga nta xa sabatina ga gilli hutten ŋa yaxare, hutten ŋa yaxare ke dangani. Ma ga nta Allahumma dingiranu ɲugonu ya hutten ta ɲaana da ken di, lalla wa milene katta ku ŋa kotarinten dar sundu yaxu ŋa yi wa noxondi. Na sabu ɲa haxatuni a wa ɲaana. Seren ŋa yaxare go yaxini, nxa a halle a wa ri ni sabati nanti ke yaxare be hakene ke ya a yaxun nta gemmanda. Yala hutten ŋa yaxaren dangani ma nta dangani. Sahih, yani fuqahawunu ŋa misalu ɲugorun tinere, misali ra da yaxi idda di, walla ken ŋa he, yani woli mayno ŋa, walla kun xaware wa kun misalu litini. Madama loyen ga ɲa mani na dangani, hutten ŋa yaxare ke dangani. Lemme ga na kite ga, yala ke lemme na sare a lemme ɲe, o dangi ken kiten ŋa. O ra nta kiti nanta su na sare a lemme ɲe, o ra nta kitini xa nanta su xa ga heti a sare a lemme. Na sabu ɲa, sere ga na yaxi iddan do dangi ken kitun pilliya. Dingira ɲugo lemmen ni maniya, i gon sare a lemme ɲani. A ga na yaxaren ga da i gon jamba, a ma ka da nanti wa iddan di. Amma yaxaren do i gon cu ga na tu nanta na iddan ɲa di, sasa a ni maniya, ay ta sare a lemme yere ŋa. Sahih, idan ŋa jikki hame kitade. Amma, hutan po do ho gabe koni ga to kan nan xare almuta. Daga lemmaxu. Sahih, na garen daga lemmaxu. A ga na ware nan duguta. Tunkante, subhanahu wa ta'ala, وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. Awa, ware yaxarun dangani, mana i gu ŋa ra yaxaru benu wara. Sahih, yere yaxaru benu ga da i memundi ga ra duma ga xo ben do tana dabari, yani, place nta kum maxa yere. Na sabu ɲa, ho sahanten kamma duma xo ben peti warandeya. Idan, mani na kun dangani, daga lemmaxu ho ŋa kun dangani, ti hi sorontaxu ŋa. Wa hakada tunkanti, keni haqqa kebe wajabinten ŋa ni Allan kannanon kamma. Sheikhul Islam Ibn Taymiya, a ken daga, a ti i go ŋa da yaxare su wara, a ro ta yo, a ma ro ta yo, kebe ga ni buttu murado ŋa, ken ni wajibi ɲa i gon kamma. Sahih, a ɲa loyen kane wa, a ɲa loyen palle, hutte kone, hutto ma koni yo, madama i go ɲa ga da yaxare ŋa ra, butti murado ken ni wajibi ɲa i gon kamma, na dalile ɲa ke aya ya. Sahih. Amma ken palle tuwanu ɲugonu daga, i ti la. Wa hakada jumhur ŋa milene katta ken ɲi. I ti yaxare be ga na ɲi i gonda a yaxun taxu, a ma ro tay. Hutte xa ma kona da wara, i ti butti murano ni wajibi ŋa ke yaxare a dangani. Amma kutte ken kan nan xaxayi, ala al istihbab, ken ni mustahabbu ɲa yi, i gonna butti mura. Misale di i gonda wara, yaxun tappen palle a ma ro tay, nxa ra ɲi hutten koni, mani na dangani, hutten taxande ɲa na dangani. Loyen palle ga na yi hutten timmanten ŋa yaxaren dangani. Idan i ti sasa, mani na no ŋa mustahabbu ɲa ni. Nxa wajibi heti. Amma Ibn Taymiya a ken ŋa milene nanti mani ni, nanti wajibi ɲa ni. Idan yere be hakene ke ya, gella ŋa na yi dingira be ya, a ga na dabari gelli, kitana be ga xa maxa, an da mile nanti wajibi ɲa ni, butti murado ŋa am kamma ke. A ga na ti xa mustahabbu a ni, ken bire ŋa wa toxo kan nan xa ala al istihbab. Ma ke a he. Walakin ikhwani, lenki yaxu walle ŋa na ɲaana, na sabu ɲo kuda ɲere mahkaman to maxa, hohon to maxa. Yaxaren coro ŋa na koni moxo yogo di, an ti ni tonŋun na ko a maxa. Yugon coro ŋa na koni moxo yogo di, an ti ni tonŋun na ko a maxa. Awa gelli nuxudun xullaxu ŋa, nke ga kebe kinni, lenki yaxun bakke ŋa na giri, maxa xuba di tanga digamunu. Sahih, maxa xuba di tanga digamunu. Na sabu ɲa mani ya, mahkama ŋa, kitiran bane, qadin bane, Alla na tonŋun konna. Awa ku xille, a wi tirindini, awa ku xille, a wi tirindini, tirindindun do jabunun moxo, awa tonŋun do garen tunu, ti digamun po banganten ŋa, awa kitini ti digamu ku sella ŋa, digamu ku noxo, a di ga ra kebe ɲa gelli jamba, ken ŋi do Alla naxa kebe ga ma koni qadin dangani. Amma anke yugon coro ɲallini, i moxon konni ta, ke yaxare ken di soron ma ɲa. Walla yaxaren coro ɲallini xallin, ke yugo ken ta xawa yaxare kitta duna diya. Idan an ta tu kebe ga konanda yala tonŋu a ni ma tonŋu heti. Na sabu ɲa sere go a da ŋa ŋalli misidin callen di muminin timmante ɲa ni. Sumen di muminin timmante ɲa ni. Kuɲini moxon di muminin timmante ɲa ni. Amma yala ga na ri ku dingiran dambunnu ya, a ni kanna ŋa. Yani ho gabe a no ŋa yere, i wa milene katta tonŋun tane. Do ken cabu dangani. Har ku benu ga ni to a na xorun ŋa, an da jongini tu ku kitu mene, i tana nan daga kitira ɲa yi. Na sabu ɲa kitana ɲa, an ke ɲa na moxon konni, n ke ra wa banen xilli na tirindi wa. Abadan. Xa ga na an ga na daga kitana, ni kitana ŋa xilli, maslaha ŋa ken maxa na xiri. A na ken tirindi, a na ke tirindi, suni moxon ko ken palle, a na kiti do me na xani. Amma ku xalle ke, sere ga ni yaqqe ŋa ra sasa, i ga na bugu me di. Ku benu ga yugon paran ŋa, ku ŋa konni konni moxo be ga liŋi dangani. Ku benu ga yaxaren xa ga no ku ŋa yo, a konni konni moxo be ga liŋi da. Ku xabila nu hilli, ma Alla ga na maxa gemme ɲi do me na xanen xa xote. Yigo be tana ga na yaxare ke yaxi, ken xa, kun xa di, ken xa di xabila ŋa kappa xon na groupe nu ŋa. Idan xabilo sikki do gajaŋe ŋa me. Sere be tana ga ni i ya i re ho yaxare ŋutu na kini ke yigo xa xay. Ku xa tunu ku ho yaxare ɲa muga maxa karsanu ni ho yaxaren kini ken ŋa. Sasa xabila nu naxati a do gajaŋe na me na sabu ɲa maniya. Yaxu bane bugu. A ra wa ɲaana yaxunu mani me ra bakati ken sababun ŋa. Idan a wa hatajini o n cage katta o kanden ŋa. Yani o Soninkara, alhamdulillah. Risala ŋo maxa, risala ntana ŋo maxa. Xa manni harsa o kitu ŋo ga nta kitini ti kitabu ku benu go maxa i ga da kitu benu ko manno ga nta kitini ti kun ŋa. Maliki ya ɲa ga na ŋa, Malikin kitabu ŋa maxa i ga bu kiti ti ya. Ku be tana ga na ŋa ga kiti ti ya. Amma daiman o kuna kun toxono ŋa, an ga ɲini to anan kara buren ni ken ŋa. Hinga na re a yitiniya ti xirse ŋa na kebe kon. Walla ken ga hega, o la dan ni ke, a me ɲa karsa re ɲaxare ŋa, a me ɲa karsa la ɲaxare ŋa. Xabila ndi, a ga ɲa sere bane re ɲaxare ŋa, sasa ko na so a katta ti guma bane ŋa. A ga na o ga da ho hanan katu ti guma be tungu he ta to a gumma ɲo maxa. Saso da ŋari nanti o dan ken gumani guma ɲengente ɲe. Yala watini bari mandaro ho anan katuti ken ŋa o na su katta ti ken ɲe. Yala kunta sagene do Alla o nta futunde ŋalli. Idan do ken cabu dangane ikhwani. Awa hatajini ke dingira yaxun karanga o nan cage do halle siri siri siri. Ken ɲa na ga lingin ke dangane. Yaxun kiten ŋa o ku Soninkaro gan xawana hami siri siri. Na sabu ŋa yaxun kiten ŋa na giro maxa. Daiman kuton kara a do hibe tana karo mile ni katta kenni. Ŋa jiki hame kitade. Ken palle risala ngumen ti rahimahullah. Risala ngumen ti wal mutallaqatu wara yaxaren ŋa qabla al bina'i loyen kane. Laha nisfu sadaqi, huttanpon taxanden ŋa dangani, ken ni a gelli huttanpon ga koni. Illa an ta'fuwa, ma ga nta a ga na yanpa, anhu, bakka maxa, hiya, a ken ɲaxare ya, mana illa an ta'fuwa hiya, ma ga nta a ken ɲaxare ga na yanpa, anhu, bakka maxa. In kanat, gelli yaxare ke ga na ɲa sayyiba, yaxarin xoore ya, mana a ga domi yaxini. Wa in kanat, gelli yaxare ke ga na ɲa bikran, xuso yi. Fadhalika, ken yanpay be hakene ken ŋa, a do yanpay ke tana, ila abiha, ken kiten ŋa katti yaxare ke habaya. Sahih, xa handi sahibu risala, digan kay finti ani ke, na sabu ɲa, i ga kille ke be kamma har sa hay terne ke ɲa kamma. Na sabu ɲa kum maxa, yaxarin xoore haben ta ken karabana hinun na yimme a maxa. Amma ke be ga ni xuson ŋa, ken karabande ŋa gemme haben dangani har sa hay terne ke a kamma. Ma ke a he. A ken na kite ɲa kan nan xaxay, yaxarun ŋo maxa yere sasa yaxaru hilliya. Huwanon ŋa a domi yaxini nan xaso, sasa yigo ken yaxu bugu. Yigo tana da a yaxun taxu, ken yigo ga da a yaxun taxu, yigo ke da wara sa da garno te a da ga xidini te. Sahih? Idan ke be hay kene ke ya, hutten taxanden ŋa dangani, ma ga nta yaxare ke be, ay me ga na yanpa hutte ke taxanden cu ko humanten ni walla nda yanpa ay godi, ken ŋa sagene katta ken ɲa, walla ken ŋa ga na tinte yanpana, i wa hutten taxanden lagana, na sabu ɲa mani ya, i yaxarin xoore ɲa. Sahih? Yaxarin pillandin ni kan nan xaxa ken xuso ɲa. A ta, a yaxun tahi. Sahih, Soninko ŋa ke be xili tammarage walla hotana. A yaxun tahi. Yaxun ŋa tahi, hutten koni nanti ke haqqe yani. A halle yigon da wara a ma ro tahi. Risala ŋumen ti madama xuso ɲa ga ni, yanpayen do yanpayen balaxu ken ŋa katta koya, a haba. Sahih. Na sabu ɲa hinta ken maxa, hinna ko maxa, a haba. Ma ke a he. Ikhwani, Ke taxandinde be hakene ke ya. Qur'anun di tunkanti jalla wa ala, إلا أن يعفون. Ma ga nta yaxaru ku i ga na yampa. Ma ke ayeti, a ma ti ma ga nta yaxarun xoren paba ga na yampa, walla wolin ga na yampa, ken ma ro dangane yere. Idan a wa toxo kannan xaxa yaxare ke naburen ŋa, a wa gemme a yi me na tasarufu ɲi naburen di. Ma ke ahe. A wa gemme yaxarun xore ga ni a yi me ɲampa, walla a na ti nte yampana. A wa gemme xaxa xuso ga ni a yi me ɲampa, walla a na ti nte yampana. Na sabu ɲa ɲa yaxarun xore a ɲa xuso nabure ke ni ko xalle ya. A yi me xalle. Sahih. Idan risala ŋumen nan ke taxandinde be hakene ke, o kunta ka hina ke di. Sahih. A ɲa yaxarun xore, a ɲa xuso yo, a yi me ra wa yampana taxanden di xo a ra ga nta yampana moxon be xaxa. Xa nanti ma habe ɲa ɲampa, walla ken ŋa habe ŋa nta no woli be ga no ŋa. Taban, i kun ŋa daga na do ke wala ken o kunta ka hini ke, o ku xallen ne bane anta. Yaxunta hi a da wara hutten koni, hutten taxanden ŋa no manda yampa. Intaha. A ɲa xuso, a ɲa yaxarun xore, ke an ho sahanten ŋa. Idan ke taxandinda sagene katta ho hana ke be ŋa da koni. وكذلك سيد. Risala ŋumen ti, وكذلك سيد, imman ken na ken ɲa moxo di, mana kama ɲigon xaxa na ken ɲa moxo di, في أمته, i tumbaren di. Sere sasa tumbare yaxare a maxa, sere da yaxunta hu. Hutten koni, a da tumbare ke wara sada garno tay. Sasa naburen taxanden ŋa tumbare yaxare ke da, ma ga nta tumbare yaxare ke kama ɲigon ŋa na yampa taxande ke di, walla nda yampa yi ko di. Sahih. Idan yere be hakene ke ya, yere ani dingira ŋa soxi nenga di. Na sabu ɲa honu daga do ke digame yo, hakada Malikiya, i wa ke kamma nanti tumbare yaxare yere, yampa in cagane katta koy a kama ɲugo. Na sabu ɲa ke ɲimmeni maniya, a ke ɲimmeni ke ɲa nabureya. Sahih. Idan ti nabure lanta yampana mani di naburen di. Idan yere be hakene ke, i ta sagene katta kama ɲugo ɲe. Amma honu daga i ti la, madama hutten xibare ɲa gani yere, a sagene katta ko ya yaxare ɲimme. Mana tumbare yaxare ke yimme. Amma tumbare yaxare ke di kittiru hon cusunu ko xalle ya. Kama ɲugo ke a xalle nan xa yampa indo yampa imbala i ta gilli minna, a gilli tumbare yaxare ɲimme a yere. Sahih, hillandi gumun daga do ke ŋa, walakin Malikiyanu i ho gabe walla i su ka humante tere risala ndan ke a kamma. Ken palle risala ŋumen ti. ومن طلق, yemme be ga na warande ɲa gelli i gundi. Yere yaxare hede, yemme be nda warande ɲa gelli i gundi. فينبغي, an pawlanta, له, a kamandaŋani, أن يمتع, a na buttu muradon ŋa, a na ken dabari, mana a na buttu muradon bugandi. Risala ŋumen ti, ولا يجبر, i nta a karabana de. An pawlanta na buttu muradon bugandi, nxa i nta karabana. Sahih. Taban, kene a ga na mustahabun dingira ŋa, nxa nde wajibi ke dingira ŋa ga. Hutte ma koni, ma ke a ya da wara. Taban, a na bugandi ne yere ŋa, na sabu ɲa yere na kama maniya, wajibi ɲani. Idan Ibn Taymiya no an ga na daga do kun xalle ŋa, kun ti wajibi ɲana na bugandi ne. Amma risala ŋumen ti i nta karabana, kene a gellande sagene katta mustahabu ke dingiranu. Amma a ga na i ga nta sagene katta ke ŋa, a ga na ti i nta karabana, la, a wa karabene yere ŋa. Amma intabihu, yaxare be ga ne sagandi yaxare ŋa buttu murene kambire xa. Misale di sere di yaqqe ŋa ra warandi hana ɲani. Walla ke ŋa warandi hillandi ɲani. Yala na toxo yiddandi ani buttu murado ŋa kinne wa. Abadan, an yaqqe ɲani hana. Ma ke a yeti. Idda ŋa na ɲame nan dugutani, an yaqqe yeti kembire ŋa ŋa mani ɲana. Buttu murado ŋa no ŋa. Sahih. Xa madama na toxo iddan noxondi, ma buttu murado kine hana. War na ɲaxe ɲani madama ga iddan noxondi. Sahih. Amma kebe ga na ɲi baynunatu kubra, warande ŋa ɲa noxu be ta hota nan taxando ken naxa, ken ŋa buttu murene. Sahih. An ga ta albain, a taxandi katta mani me ya, a taxandini katta dantanto ay. Sahih. Hwano ŋa sughra, sughra ni kannan xaxa sere di yaqqe ŋa a da wara. Sahih. A yaqqe ɲa na da wara warandi hana ŋa, walla ke ŋa da wara warandi hillandi ŋa. Ama yaxare ke sagandi ma mani ga ɲana, ma yaxare ke idda ŋa timmene. Ama sagandi, sasa yaxare ke meso ke yigo ya, mana yaxare ke hataba kay, Amma yere ho tugunne ɲa ni, na sabu ɲa maniya, a wa gemmana yaxi, yaxu kurumbanŋa, har yaxare ke ga ma yaxi yugo tana yi. Sahih, a wa gemmana yaxare ke yaxi, na sabu ɲa maniya, ke meso be hakenani ho tugunne ɲa. Amma ho xoore ni kannan xaxaya. Sere di i yaqqen ŋa ra warandi sikkandin ŋa, sasa nta xa gemme ma yugo tana ga na yaxi, na kappalle ma xo xa. Ma ke a he, i na ti ke danŋa ni baynunatul kubra. Sahih, a ho xoore xoore ɲa hakene ke ya. Idan do ken cabu danŋa ni baynunatul kubra ga na ke ɲa yi, yaxare ke meso gelli yugo ke ya nta xa gemme mani, a wa gemme a ga na wara noqu be, a na butti muradon kine. Sahih, amma ga na ɲi ken ga heti rajaiya ɲa ga na yi, mani na no ŋa, a sikki a ma idda ŋa na timmi haxa timbe, idda ŋa na timmi a ga ke be ɲaana na ke ɲa. O n daga. Wallati, risala ŋumenti yaxare ŋa, yaxare ke be, lam yadkhul, i go ŋa maro, biha, ti ken yaxare ya, wa qad farada, bati i go ŋa a da huttanpon farla xulla kutu, laha, yaxare ke danŋa ni, fala mut'ata, buttu muradon nta, laha, yaxare ke danŋa ni. Idan yaxare sasa a kiina, kiinen da yaxun taxu, huttanpon koni, sada garno ta da wara risala ŋumenti buttu muradon nta ke da. Taban, Ibn Taymiya nu ti wajibi ɲa ni, jumhur n daga nanti mustahabbu wa ni. Mana risala ŋumen ga ti buttu muradon nta danŋa ni mana wajibi ya. Wajibi buttu muradon nta kamma, xa n da ti a bugandi mustahabbu ya. Alhamdulillah. Wala lil mukhtali'ati, wala ti dumaxa xobo yaxaren xa ga buttu muradon nta ken xa ga danŋa ni. Mana yaxare be ga di i dumaxa xobo i kiine. Sahih. Idan buttu muradon nta ke xa da na sabu ɲa hingiriminna a ken noqu ŋa, yaxaren noqu ŋa. Hono xa lankisi lono kete. O n daga. Idan yero ku do risala ŋumen ŋa me soxine yere, na sabu ɲa a yere digame ke do hadiya sahanten ŋa me soxine. Sahih. Yere o ku nta daga na do ho ŋa Ahmadu Sawi ga daga do ke be ya, tafsir ŋume ke. Ma ke a he. Ahmadu Sawi, an ga ta do Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab da me ɲa haxati bane ŋa. Hashiyatu Sawi kama. Sahih. Warni, Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, ken bange hijira ŋa 1100 do sino 15 wa. Ma ke a heti. A fati hijira ŋa 1100 do sino 6 ya. Ma ke a heti Muhammad bin Abdul Wahhab. Amma ke be ga ni Ahmadu bin Muhammad al-Sawi al-Maliki al-Khulluti, a ken bange hijira ŋa 1170 do sino 5 ya. A fati hijira ŋa 1244 do sina 1, takriban. Sahih. Ahmadu Sawi be hakene ke, ikhwani, a ti ni Malikiya ɲa yi. Amma Sufi gan ke ɲa ni. Faso be ga ni ga ti ni ke be da al-Khulutiyya. O ku hatan binnu ga da dewoni ti xollotiya. Ma ke a he. Ahmadu Sawi na gelli kuɲe. A da n ke hashiya be hakene ke a ga da dabari Jalalaini kamma. A da dabari hinu hilla kamma. Ho hanan ni kannan xaxayi, i haqiralla, i ga ken cabatindini moxon be. A do hillandin xaxa, na madhabi gan kaxu ke na ken cembendi dinanta hohon dambinneya. Sahih. Awa gelli, yana tafsir ke du ma'ruf, o su ka humanten ŋa, Ahlu Sunna wal Jamaa su wa tu, nanti tafsir ke a na xirinde ɲaana katta maniya, katta sufi gan kaxu ŋa, a do dingiran ɲugonu katta hilla kappe ɲimme, a do tonŋu ŋalle. Sahih. Taban, tuwano ŋa ra ke be ko, Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab xirinde ke, a ɲi gelli ken konturuɲe. Ay digamun ŋa maxa a ga ke xirinde bonondini. I su da me ɲa haxati bane ŋa, ken ɲi Masr, Muhammad bin Abdul Wahhab ken ŋa minna, yani ken ŋa Saudiya, ma ke a he, Dir'iyya, do Uyayna, a ɲi kudi ma'ruf, a tuwinten na xa maxa. Amma haqqe be ga da xirinde ke xoni Ahmadu Sawi a gelli yugonu ya. A ga sasa ge an ta daga na dingira suyi, sunka sondi tafsir ŋa ku soni kara manga da ya ɲi bahini wure. Hawatu ni mi ga da kutu kutu na ɲa dari bane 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 ŋa. A ga lingi da moxon be. Allah subhanahu wa ta'ala digan xannen ŋa Suratul Kahfi da ga ti, "ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت." Yere be hakene ke, "واذكر ربك إذا نسيت." Awa digan xore ko nere. A ti an ta gemme seren bugu madhabinu ku naxati killen kamma na toxono ŋa. Digame tana dangani har ken digame do sahabanun digame ɲagana maxa gemu, a do hadiya sahante ɲaga maxa gemu, a do aya ɲaga maxa gemu. A da kono kunda, daga sawi gam maxa na yi, an ta gemme an nan bugu madhabinu kuna xatidi, a do ti digame ya ken digame do sahabanun digame ŋana maxa gemu. A do hadiya sahante, a da ko, a ma ti hadisa kundu hadiya sahante. Sahih. A do aya ŋana gemu, madama a do kusiki gemu, xa do madhabinu kuna xati duba nan be ma gemu, an ta gemme an na madhabinu kuna xati digamen toxono ti ken sababunŋa. A ti na sabu ɲamaniya, na madhabinu kuna xati digamen toxono nan bugadi, a wa seren kiɲa katta kafiraxu ɲa. A wa seren cagandini katta kafiraxu ɲa. Sahih. Ken ɲa ne re tuwanu nda sagande ɲa kamma. أضواء البيان، محمد الأمين الشنقيطي. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. A da sagande ɲa kamma ke dingira yere. Idan ke yugo be hakene ke, inshallah, o nta Suratul Kahfi di wa. Kota yugo mo gari sehe ke yugo kamma, a ni ko ya bire kamma, a ni kan kille kamma, a tafsir ke, a hashiya ke daga moxon ni kan nan xaxay, mo gari ken kamma. Walakin soro yugo no ga malini ke ya, idan bi ikhtisar yero kun ta ko a ken moxo. Nanti digame be do Qur'ana ŋana maxa gemu, a do haditha ŋana maxa gemu, a do sahabanun digame ŋana maxa gemu, nanti ken do madhabinun naxati gama me maxa gemu, walla din ke madhabi ŋama me maxa gemu, nta wutu, o kun ta ka hina dan ke digame di. Sahih. A ta kama ŋa dallun mudillu, a da ke digan xore a kon nonŋa. Nan ta kama ŋa na madhabinu kuna xati digamen toxono. Ti bare manda digame ke do kusiki gemu. A kama ni sere sankunte ɲe sankunda nan kana. A da axir kunda dallun mudill. Hashiyatu Sawi a gam maxa daga na hay ke aya tafsirin. An ga ke digan xore ɲini nonŋa. Sahih. Idan, yere be hakene ke risala ngumenti wondaga. Haqiqa be so atu, kebe hakene ke risala ngume a daron taxunŋo maxa, a wurgin taxunŋo maxa, tuwaxu be ga maxa, o nta ɲerne, o kalla o nta ɲerne. Walakin an do sawaba ŋa ma, me maxa gemu noqu be, ke a linŋa ken xay me dangani. Risala ngume ke a linŋa da. An ken be ga taxun nonŋa, an ga butu tande, an da ŋari, i no arsala ke konturu ɲa, an arsala iti ke. Parce que an ken na gare ɲa mundunu, ke ɲi tonŋu ɲa mundunu. Wa imma tamaka he, gelli i go ŋana kara, anillati, baka yaxare maxa, yaxare kebe, lam yafrid laha, a ma huttanpo farla xulla kutu ken yaxare dangani. Walam yadin, a ma roxa xa biha ti yaxare ke manni ga loyen xilli nanti bana na sabu ɲiŋa. Sere an ga na yaxare ɲaxa, an na mani, an na dingira ɲa tagana dangani. Maka ayeti. Idan a ma ro tayi, a ma xidi tayi xa. Aha. Falaha, a wa yaxare ke dangani almirasu, xenŋa. ولا صداق لها. O do risala ŋumen ga me walla noqu be ken nera. Risala ŋumen ti wala sadaqa, huttanponta laha yaxare ke dangani. Sahih. Sere da yaxare tammallaga. Yani yaxu tappe ke, hakene ke ɲaxa soni gan xannen di. Sere da yaxare yaxun taxu. Yaxun xoni taxu. Nxa huttanpo mara kutu yaxare ke dangani. Yigon maro ti yaxaren xa ga yigon kara. Risala ŋumen ti xenŋa yaxare ke dangani, mana yaxare karno yigon xendi. Sahih. Nxa huttanpo kenta yaxare ke dangani. Make a he. Idan xenŋa da soxen tayre. Nxa a ti huttanpo nta da digamen na yere bane a kamma. Huttanpo ŋa yaxare ke dangani. Na sabu ɲa Sunan Abi Dawudi di, babu muma ɲalli, awa tanan kaga de, walakin hakati moxon da ŋa wasene te kenŋa. Nanti babun fi man tazawwaja wa lam yusammi sadaqan hatta mat. Yemme be ga yaxi mana ga da yaxu taxu, a ma huttanpo toxon koni ma ga fatini, mana ma ga kalla. Idan non ŋa ŋana daga, Ibn Mas'ud a qissa ŋa non ŋa. Wa hakada ari hadithanu hillidi non ŋa, banen de penni, ken paye Amr gara kebe hilla baka Abdullah maxa. Sahih. Wa hakada ken haditha di Maqil bin Sinan, ken ɲallini lagaru digamun ŋa. Amma nke kebe hillana Abdullah ibn Utba bin Mas'ud, ken ɲanda hilla. Anna Abdullah ibn Mas'ud, nanti Abdullah ibn Mas'ud ya utiya iray, yani mabni lil majhul. Ira Abdullah ibn Mas'ud ya fi rajulin igodi bi hadha al khabar, ti ke xibare ya, ke xibare ni kannan xaxay. A da yaxare ya yaxun taxu hutte ma koni yugon kara. فاختلفوا، قال a ti, فاختلفوا إليه شهرا. I da soxe ɲa katte xaso, mana i wa daga nan cagene katte xaso nan tan kiti. أو قال, walla ke ŋa yi مرات, tanu dan tanto i da soxe ɲa katte warni katte. قال Abdullah bin Mas'ud ti ken palle xaso ke halle walla ta dan tanto ku halle. A ti فإني, haqiqan ke Abdullah ya, أقول, n ke a konindini فيها, yaxare ke xibarendi. Sahih. إن لها صداقا, haqiqa huttanpo ke ŋa yaxare ke dangani, huttanpo wa yaxare ke dangani, كصداق نسائها, xo a yaxarun kuttun puttanpon me. Sahih. A na yaxarun kuttun puttanpon me ke ŋa dangani, an ta yanqani wureran ŋa, an ta setti kammun di. A ti لا وكس ولا شطط. لا وكس, naxasinden nta, ولا شطط, jidinde xa ga nta. Xattabi rahimahullah, Xattabi yere Awnul Ma'bud kama ŋa konni. Xattabi ti mani, a ti waksu ni kannan xaxay naxasinde, shatat ni kannan xaxay al-udwan, mana na ɲa na ho jida kamma. Naxasinden nta, jidinde xa nta, a yaxarun me hutte ŋa dangani. Ken palle a ti, وإن لها الميراث, haqiqa huttanpo ŋa yaxare ke dangani, وعليها العدة, iddan xa yaxare ke kamma. Hutte ŋa dangani, xe ŋa dangani, iddan xa wa kamma. Sahih. Ken palle Abdullah bin Mas'ud ti kan moxo, فإن يك صوابا. Gelli ke digame be hay kene ke ŋa ra koni gelli kiti an da ɲa sahaba ya, فمن الله, ken giri Allah. وإن يكن خطأ, gella ga na ɲa futunde xa ga yi, dalilen ti maxa de, agreement na futunde ke giri, فمني, gellin ke Abdullah bin Mas'ud ay, ومن الشيطان, a do futunde ke giri shaytan ay an di ŋa ra ke di. والله ورسوله بريئان, Allah a di xe faren ŋa i hilli barinte ɲa na bakindan ke kiteya. Xa hayindi sahabanun na ke ɲa ma warni dalilen ta ke maxa yere. A da mani ɲa, a da hinu, a ga kiti, a da tonŋun koni nanti dalilen ti maxa. Allah di xe faren barinte ɲa na ke. Sahaba ga na yi a gemu Allah, a giri Allah, Allah ndi maxa gema kamma. Ande futunda ga na giri ke a do shaytan. Sahih. Walakin yala ke a koy nan ken kan toxo daga na taxu nan kiti nanti sahaba ga na giri Allah se, futunde ga na giri ke do shaytan, an ken ta la dartu. Ha? Ke ti sere be ga na ɲi tuwaxu ŋa maxa. A ra ijtihadun dabarni. Sahih, ken kama ɲa na ke dabarni. Amma lenki xallu ku be hakene ke, an ga sere ŋa le kitabe sunta duna da ra ga taxunu nanti i wa xarni moxondi. Walla nanti i wa xaranŋundini sere na hamindey. Nxa kitini a na ti sahaba ga na giri Allah, futunde ga na giri ke do shaytane ay. Ke sahaba nda futunden cu a giran ke garanti ay. Ke ti futunde de ke ni garanti ɲa na. An ga nte ke be tu man na lo nay. Ha? An ga nte be tu maxa ro ke ŋa. Idan Abdullah bin Mas'ud a da mani ɲa, a da hinun cagandi, hin jaragin cagandi kati meya. Ma ke a he, ke ga koni biranbe, فقام ناس, soro yogo no giri, amma riwaya bana ke Maqil hanange. Maqil an giri nan digamu. Soro yogo no giri من أشجع, gelle Ashja ken koto danga qabila yogo ni. فيهم الجراح, Jarrah wa kun noxondi, وأبو سنان, a do Abu Sinan. فقالوا, i kun ti يا ابن مسعود, i ti ya Abdullah. نحن نشهد, o ku wa seedini, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, nanti Allah faren ŋa tiganden do kisen ŋa kamma, قضاها, Allah faren da ke kite kiti, فينا, o ku di, o ku Banu al-Ashja di. Sahih. في بروة, Birwa xibaren di, بنت واشق, Wasiq re ɲaxare ga ni. Yaxare ga ni gelli Ashja ya. وإن زوجها, haqiqa, Birwa binti Washiq, a kiina ya Hilal bun Murra, ken ni Hilal ye Murra remme al-Ashja'i. Sahih. Faren kita xibaren di كما قضيت, xo an ga kiti moxon be. قال, hillanda nanti, ففرح عبد الله بن مسعود, Abdullah bun Mas'ud a sewo, فرحا, sewoya, شديدا, ken xoten ga ni, حين وافق قضاؤه قضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم, bire ke be a kiten ga maxa gemu faren kiten ŋa, عليه الصلاة والسلام. Idan yere be hakene ke ya, faren kite tay, Abdullah bin Mas'ud xa kite tay, Birwa binti Washiq, a kina fati, ke ɲa moxo ani nafsu sey, faren ti idda ŋa kamma. Hutte ŋa dangani, a warno ken xa ga noxonde. Abdullah bin Mas'ud xa ga kite tay xa ga di, yere sahibuna o kapalle manga, ke ŋa ni risala ngumen ŋa, a ke ŋa na ti wala sadaqa laha. Taban, honu daga da digame ke, walakin dalili sahanten ti karan. Dalili sahanten ŋa no kube hutte ŋa yaxare ke dangani. Sahih. Awa ko ke moxo ɲa Umaru xa ga yi, a ga kiten ŋa, a do faren kiten ŋa da me maxa gama ga daga Shami jamane ŋa, a ga sa qissantu, nan tawunu ŋa ɲino hakatin be, wollo monca ke, anta hata jinna mile katta ken. Idan yere be hakene kay, kota yogo ya, a me ɲaŋi ho, i da a re ɲaxare ɲaxunte ho ke moxo di. Sahih. Ken palle i golli fati, i go ŋa fati yaxaren paba ti hutte ŋire ɲaxaren dangani. A warno xendi nxa iddanta kamma, mana hurjonta kamma. Al ihdadu, hurjonta kamma. A na xeyen kitta kamma, a kina ga makara, a ga na kina ga heti, yala, a xey wuttuwa. Ha? A ra hutte ŋutu maniya, a kina kara ma ke a he. Turni nda ɲana, an da sabati nda kinani wa. Yabo, ken ɲana ga hutte ŋutu, yabo, ken ɲana ga arno xendi, yabo, kan mere ŋa hurjon xaxa, iddan xaxa ni maniya. A kina na wa ga wuttu xa, ma ke a heti. Idan kunta baka me di sawan, a koni o, yere asada al-Malikiyya, kunna hatan pancina, nan tagane hutte ŋa koni, a da ga ma koni. Hutten koni o, hutten ma koni o, hutte ŋa dangani. A me yaxarun putte ŋa dangani, xo Ibn Mas'ud ga kiti moxo be. Sahih. Idan yere wala sadaqa laha. Qawlun marjuh. Arrajih ni kebe kenna laha sadaqu, huttampo ŋa ke yaxare dangani. Risala ngumenti. ولو دخل بها. Walaw dakhala, i go ŋa ɲagallo, biha ti yaxare ke ya, kana laha, a wa ɲaana yaxare ke dangani sadaqul mithl, a men ŋa ken putten ŋa. Sahih. A ga na ti sadaqul mithl, a ma ti sadaqu mithliha. Taban o su a tu kome yaxare ke me. Mana al mithl ke ma'rifa ɲa kene. Ko tuinte ɲaana, tuinto no ma kome yaxare ke me hutte. Sahih. A me hutte ŋa ken ŋa dangani. Idan risala ngumenti sasa. A ga ɲi sere da yaxare yaxuntaxu. A da hutten koni. Nxa a ma ro tay. I go n kara sasa mani na no ŋa. Hutte ŋa yaxare ke dangani, na sabu ɲa hutten koni. Amma wana ke hutte ga ma koni, hutten ta dangani. Ho sahante, haditha ŋa daga do kebe, hutte ŋi su dangani, ken ɲa ni ho sahanten ŋa. إن لم تكن. Idan, a men putten ŋa dangani, in lam takun, gella ga ma ɲi mana, yaxare ŋa ma ɲi, radiyat, a ga dunŋe, bi shay'in, ti honne ya, ma'lum, ken tuinten ŋa ni. Idan, a ga na ɲi sasa. I da hutten koni. Nxa i ma gemu ho baane kamma. Yaxaren ma dunŋe ti hoy ho kebe tuinten ŋa ni, risala ngumenti mani a men kiten ŋa no ŋa. Yani kitu sika ho maxa yere, kinen ga kara na toxo a ma ro ti yaxaren ŋa. Ho hana risala ngumen da kelli ti a ti wala sadaqa laha. Kebe hutte ga ma koni hutten ta dangani. Ma ke a heti, o kutu hutten ŋa da. Hillandin ŋa risala ngume a ma ken koni walakin mafhumu ŋa ritini. A ga na ɲi kinen ŋa a da hutten koni, gemu hutten pakken di mani na no ŋa, i ga gemu haqqe be di ken ŋa yaxaren dangani. Sikkandi risala ngumen da ken ɲa koni, yani hillandi kelli mafhumu ɲa di, ma ke a heti. Amma nasindi sikkandi ni kannan xaxay, i go ŋa a ro ti yaxaren ŋa. Sahih, a ga ro ti yaxaren ŋa, nxa a da ɲi hutten koni nxa i ma gemu ho baane di. Nanti ke yani walla ke heti yugondo yaxaren ma gemu ho baane di. Mani na no ŋa yaxaren me hutten ŋa dangani. A ga na ɲi xaxa di, i ma ho koni me xaxa, nxa ro tay. Sahih, ken palle i go n kara, mani na no xadi, yaxaren me hutten ŋa dangani. Yana ŋa na tanga jidini, a ŋa kiɲe ma mani me mana xatoya. Sahih. A ma ro tay hutte ma koni risala ngumen ti hutten ta dangani. A ma ro tay hutten koni mani ni hutten ŋa dangani. Hutte be ga koni ke ŋa dangani. Ma ke a he. A ma ro tay hutten koni, sahih. Nxa i ma gemu baane kamma mani na no ŋa. A men putten ŋa dangani. I ra ken ni loyen kaane ya. Amma i ra ga ti ولو دخل بها, loyen palle kita. A ro ta i hutten koni, i ga da haqqe be ko ken ŋa dangani. A ro ta i hutte ma koni, a men putten ŋa dangani. A ro ta in xa, a da ɲi hutte be ga koni ma gemu, yugo ŋa tini 100, yaxare ŋa tini ken na loxa 150, walla 200, yaxare ma duŋe ti ho baane ya. E da no haynde yaxare me su hutten ni mani, 100 ani ma 150 ani, ken ŋa yaxaren dangani. Fahim? Idan بالبسط ti hatan pancen ŋa, loyen kaane sikko, loyen palle xa ga masala nu sikki. Sahih? Ku su ka humanten ni kannan xa ga, madama kalle ɲa ga ni masalan ku tummi su ka humanten di, i da ŋa kamma. Xe ŋa dangani, hutten xa ga wa dangani. Loyen kaane masala nu sikki. Ho ma koni, ho koni ma gemu baane kamma, ho koni gema kamma, loyen kaane hutten ŋa yaxaren da, sikko ke su a dangani, hutte xe, a do mani, a do idda. A ro ta i ho koni ken ŋa dangani. A ro ta i ho koni ma gemu baane kamma, a men xalle ŋa dangani. A ro ta i ho ma koni, a men xalle ŋa dangani xadi, kahini idda ŋa, a do mani, a do xe ŋa. Ŋa jikke a hami. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.